In the opinion of the APHLC, this blockade will cause hatred of one tribe against the other, and eventually the enmity between Khasipnars and Karbis will remain forever, and the tribes people will face defeat in any election. This is against the aim and objective of the APHLC. However, for now, the APHLC cannot bring peace because the peace committee, which does not want peace, has been constituted by elected Karbi Anglong Autonomous Council and the government of Assam. But the APHLC will continue to work to bring peace and unity among the Karbis and Khasipnars and other tribes people. We believe that the tribes people will come to their senses if during this blockade any criminal incident takes place. The BJP government will be held responsible. The APHLC requests the Khasipnars and Karbis to arrest the anti-social elements among their tribes and judge them in the courts under the 6th schedule to the Constitution of India and file FIRs against the criminals under Criminal Procedure Code in case of West Karbi Anglong, Assam. Thank you. Meeting ke dolo nitu peace ke wanjia fancy arlengalam men pulote itu peace ke wanjia fancy APHLC itu meeting dolo seta afran pen la Karbi Anglong Autonomous Council la pen Assam government isi sia convene but Assam government punang pau Assam government to peace committee meeting dulu amala so meeting lo pini pen para ke cendam cewang nang ni pu la pen economic blockade si resolution and wrong peace committee ga abinong eson resolution ga guide and care tang lagi peace committee si ke try ke un edar lo itu aku try to senang po bang si punangi ang nora bang asap munit tu saja semen Karbi itu mang proyek ye lai aja kado we kali dei headman atuman ke namanya Romasar atuman ke pulo cuman dalam pen Karbi itu ta peace ke dovek ni kang samwan vek ni setelah peace ke wanji kamu tha tum Romasar tum phanta hedi penang ana munit tum duku Allah masap tak proyek Romasar tu Allah la Romasar tu masih ka control tu yiki kamu ibu Karbi Romasar tu mata nang kan kasalam amen ni kudam de dia kon te la tu man chok eng berata je vitu dia ta te an ke Allah manga pulo itu APHLC ke ni tum ke inglong so an ke jelang pen ni pulo sini tu ni ka body pupe di election hai mun elo sikidul ta pedun elo autonomous state ta hang ni la pulo de nang tum dorbars nong do nang tum judge court ta do nang tum council court ta do hadak ki bisar thanang tum Karbi atu mangela council court ta ve thang da ve itu mange six schedule ta implement peme media pole itu mange FIR ki pipen dak judicial court along ka submit hello ke claim nang kopi pun la claim de lalo ni bo bange la pen hala apu chor a bangai langan nili dak tok te sita nili ke tok pen akaprekta cuma ndo mana pitulo lake criminal case cetana len sita lake withdraw ni lake FIR ke withdraw ni kusin nili lagi alang le do man cuma do man kuda la apu si ke ten ke chor a apon lake criminal case lake withdraw ni lagi la sona lam nili pudun do cuma do man la pen cuma do man ke lake itum peace dovek nangji pusika do eta pulo peace dovek nangi cedam cewang long na itu lapen ala tu main ke putu ke si bang metu sen nang tum ha Nubang district along lapen Golaghat district pen kache dai
lapen hujai district wen kache dai a border ke nang tum dang che kai ta chum hom he lapen handak che dam che wa a border lam mata be atake border ko lo ne ta chi chi ni du te ku ke la son nak ta si hapu ta ge na oi tum border lam pa pe chi nang ni ku si choma tum ta ge pu border lam che pe chi nang ne itum che ba che dam che wang nei kai son ku si alang litum ku seta no no mat ke Karbi tum bang labang roi labang yersu chok ke Karbi tum pu ne aja ka tum do e penang ana tum la ni tum APHLC along kali hoy atu komara party along mange do bang ni lipu tum de der la ate mala bang apan ki puda ning dok de seta alama mang la tu la son ding hak la si non mata yong si livelihood ke dolo ako che pi ki kui seta ne liga tu mi pulo yong si na lo blockade ahut yong si Kopini ke je piki hemme ke do ko kan la ke BJP tum si responsible nang ni la ke ate malang li tum si che dam che bang nang ne ko da pulo economic blockade ta selang la ni tum APHLC tum mane kachonam ke choret anda tribal atu along nang ji pulo non ke blockade selang tho ma kachonam ke choret anda tribal kalia tum ala along lok se je plan tu no mangi ange ni tum APHLC tum objective aim and objective ke ka defeat lo la ko ye ba Karbi Anglong ake ong atum danon ke lason si aning hang ye tribal atum along si kachunam kachuret anda claim nangi pulo kama tha jok ta non ke hala bang ke rem thul hala sa adi ke hang bang ke la si la bang ke mi o e der account nili tum APHLC tum ke chethan ling seta peace effort abang ni tu ke claim bomb jila Seta no mat ke peace lo cedam je wang nun po bang ni li tum pu ne der lo ate ma la tum ki pu ala tum inu na munin nang che toy dun na tumi la ben apoi do pikaning je jong si APHLC tum peace one det la ben ka ji chok ka theng ji pi ki do bok te APHLC tum peace polling center a committee pen cheng lok CC committee la pa central committee atum anta responsible nangi la to man attack po munet tu kusi po responsible chok kali attack po kusi apo ye nili to man mane nam chok kan thei kwa tv yong si peace one det ke peace one det la che chok che theng do bok te ba ba la ke BJP muni BJP muni Karbi Anglong so jadi gendeng malam sa nang litung tek lo ni apa tu hadak tu le piskari ye atum la tum bang mana la tum ning ke hang ke chi atum long ke chi atum si dora pe thakra pe nang ye la tum si chonam choret anta klem nang ji ko tu ma bang la si non nang litung tek lam long lo la como meong te hala atau mimiti mukoilum la pen jiri kendeng anta dukan ake ong ke bongo sena tu dai se ada te bang permanent ahem se chikim la si hala Karbi tu nge hala si aning ke dok tu la boye ane amreng constituency non Karbi tu ingkoi ra krepo dok pun la pen bang tu bang suri troxy dok pula lagi cuak prangas abang si suri troksi lah. Non aku wang tu olah pemerintah. Hala tu ni non kampik ko, lakuin. Ay non hala tu manci our side itu orang lama tiki hala tu kampik ko. Ay Karbi tu ni election tu. Jet jadi kemanti di jet aku ke. Lakre pong mo si. Ange la si banga kay tu si election tahai ko. Lakuin non amrenga constituency dari mana. La si mata sungkrung besar lo Karbi tu bang ili tumban juno dak seta bang pulo mikir okora pulo la penge kasini nget akele tupik kuda Indian Army tu pulo inge akka alam ta cekok tu bok sege plak lo ni oi alam la lage ini tum APHLC tu ngeket thana bang bor I bom among these two tribes
during the peace meeting in the market of Bukoylum in West Karbi Anglong district. The headmen from both Karbi and Khasipnar stated that all of them wanted peace and free coming and going among these tribes people. They further stated that among both these two tribes there were a few bad character persons. They also stated that there were persons who did not obey to observe social norms and did anti-social activities to overrule the instructions of the headmen of the villages. A large number of people from both Khasipnar and Karbi attended the peace meeting in spite of the economic blockade imposed by a section of Karbi people. Some Karbi speakers accused the Khasipnars of not accepting government development schemes like LP schools and ICDS schemes and not voting during elections in West Karbi Anglong. The speakers from Khasipnar stated that LP school was given with only one teacher and ICDS was given